koki nung tini je kamini borno kok rumani hmm bot pa ke hankai kamini borok tin bagi sang patang tangna hanoi aborok le nung tangna hinde wangsoka tamru satrang tong de o kagot boko chorogo hai soiri ni ba tamunga tong hai ni bagini norok norok keluk tongo norok te bung pelia kamini borong ni bagini ngasuan chok tong je wan chona tong ang sewan chogane ang ani bohok pulia supung nagrana abun ulo setai kamini borong ni bagi wan chogane tam saijong mane je se koko boneng khai tam jani thi tini siti kebang ma haingo tam haing jakha na nino kok se aku kamini borok le saba jini borok nang bole jini dopone borok bole borok bo nung khoroksa kaham leader ang khangkai kaham phrang khangkai kamini borok bo abun sernai bole khanade mo saburano muisana taprende nang tamu sajage abo akong kok saijong ma ha hamkrai tei ang bohok pungmani ulose hamkrai ani bohok pungnyai ang kaham tongkai se nukuni bagi ang hamkrai khanyem le wan song na jine tawno jora saloga siklaya ang tam khasa tam khatong nang ki chapan na chumya da da sukromoni sing blai haimala mo himi tongo o samung hamya bu samang khangkai salsa sing majra kota masanai hei akong kok majra ano majra bernai tabuk sak jora ang mokol phiogini huyako sabur nai ano majra tabuk sak jora chino am chayo ano majra rei manai asayako asai bu manglak asainya bergelak ang joy ma kali duai